والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن ابن عمر، lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar. Radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhuma, saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Umar. Qala, dawuh sapa Ibnu Umar. Naha, nyegah, melarang, sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngelarang anil jallalati wa albaniha, saking mangan daginge hayawan kang mangan kotoran. Anil jallalati, saking mangan daginge hewan kang mangan kotoran. Jallalah hiya allati ta'kul adharah wan najasat. Napapun bentukn, sawa'un kanat minal ibil, awil bagar, awil ghanam, awid dujaj. Wa albaniha, lan ngombe, lan larangan ngombe puwane utawa susune napa niku jalalah. Naha, nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil jalalati, saking mangan daginge hayawan kang mangan kotoran. Wa albaniha, lan napa niku puwane jalalah. Akhrajahu, ngeto'aken hadis sapa al-arba'atu, imam papat, illa Nasai, kecuali Imam Nasai, wa hassana, lan bilang-bilang bagus hu ing hadis sapa Turmudi, Imam Turmudi. Dari Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kaula ban panjenengan untuk mengkonsumsi atau memakan daging hewan yang kebanyakan memakan kotoran atau najis. Kebanyakan. Dhâddhi malolo pakanna hayawan ghellâ', dhagingnga sè asalla kennèng èkakan, karena pakanna kebanyakan adalah parkara sè najis, maka hokomma ta' ollè. Nèka khilaf di antara para ulama, dhâggi' penjelasanna. Nah, dari hadis nèka, nah, jalalah nèka napa'an? Baik hewan sè anyama, napa nyamana, onta, sapè, embi', otabâ ajâm sakalipun, ad-dujaj, tapè pakanna parkara sè najis, maka hokomma haram èkakan. Kebanyakan pakan hewan ghellâ' dhâri bhârâng sè najis. Bânnya' sampèyan andi' siyongan sampè' pacerrèn. Padâ bhâi. Hah? Andi' otabâ ngakan najis sè kerrèng, kotoran sè ampon la kerrèng, kadhâng èkakan, èpakannaghi. Hadis nèka adalah dalil ala tahrimil jallalah wal bahaim wa tahrimir rukub alaiha. Dhing pon dhagingnga sè asalla nèka halal coma karna pakanna parkara sè najis, maka haram èkakan, nompa' pon jhughân haram hokomma. War rukub alaiha. Nompa', asalla nompa' sapè ta' pa-rapa, coma pakanna pakanan sè najis. Nah, maka ar-rukub 'alaiha, tahrimir rukub 'alaiha. Anèka bahkan pendapat Al-Imam Ibn Hazm, wa qad jazama Ibnu Hazm anna man waqafa fi Arafat rakiban ala jallalah la yasihhu hajjuh. Barang siapa yang menaiki kuda, kuda tersebut memakan sesuatu yang najis, lalu kemudian dibawa untuk melaksanakan haji, maka hajina ta' sah. Hah? Pendapat Imam Ibn Hazm. Wa qad hazama Ibn Hazm anna man waqafa, saongghuna orèng sè melakukan wukuf fi Arafat, neng Arafah, rakiban, menaiki ala jallalah, menaiki atas hewan yang makanannya perkara yang najis, la yasihhu hajjuhu, maka ta' sah hajjina. Hah? Ta' sah hajjina. Mon ta' aropa kakanan, ya hasil ngerampas, masalan, sepeda motor ollè ngala' dina orèng. Èghâbây ziarah, ya padâ bhâi. Èghâbây ziarah, ollè ngerampas. Ya ta' sah ziarahna. Rombongan dâ' ma' Wali Songo, ta' montora ollèna co-ngoco orèng ollè nipu. Ya ta' ollè ghânjhârân. Nah, pon. Anèka sè berpendapat hokomma napa nyamana? Hokomma haram. Pendapat Imam Nawawi. Wa qala An-Nawawi, "La takunu jalalah illa idza ghalaba ala alfiha an-najasah." Pendapat Imam Nawawi, ngakan hayawan sè pakanna sè bhârâng sè najis, kecuali pajhât kebanyakan. Dhâddhi mon ro-saparo, kadhâng ngakan rebbhâ, ngakan kotoranna, ngakan rebbhâ, ngakan kotoranna, la takunu jalalatan, ta' èkoca' hewan sè èkoca' jalalah, ta' termasuk daripada hewan pemakan kotoran. Mon ro-saparo. Kecuali dhâbuna Imam Nawawi, "Illa idza ghalaba ala alfiha an-najasah," kecuali kebanyakan pakananna ka bhârâng sè najis. Lah, untuk mengetahui dâ' remma? Untuk mengetahui bahwa hewan nèka ta' ollè èkonsumsi, bâdâ sè berpendapat bahwa hokomma dhâ'âr nèka hokom makruh, enten ta' sampè' dâ' ka haram. Sèra Al-Imam Khattabi. Al-Imam Khattabi adhâbu, "Karahahu Ahmad wa ashabur a'immah wa Syafi'i." Termasuk Imam Syafi'i, anèka memakruhkan. Imam Ahmad ibn Hambal memakruhkan. Imam Syafi'i ta' hokom haram, tapè hokom napa? Hah? Makruh. Pendapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Ahmad ibn Hambal, hokomma ngakan dhâghing sè kebanyakan pakanna parkara sè najis, anèka hokomma makruh. Ta' sampè' haram. Wa qalu la tu'kalu hatta tuhbasu ayyaman. Untuk mensucikan dâ' remma carana. La karè kadhung nèko molaè ghi' kènè' èpakanè najis, sèttong bârnèng pacerrèn, masalan. Bârnèng WC, masalan. Èman mon ta' èkakan, ya, siyongnga rajâ rèya, dâ' remma rèya, bârâmpa kilo rèya. Harus èhabes, tuhbas, èhabes nèka ètahan, èpakanè sesuatu sè soccè selama 40 arè. Selama 40 arè, anèka napa nyamana èsoro èpabersè kadâ'. Bârâmpa arè membersihkan ghellâ', membersihkan ka'dinto sampè' èngghi ka'dinto sampè' 40 arè. Sampè' 40 arè. Wa kana Ibnu Umar yahbisu ad-dujaja thalathatan. Sayyidina Abdullah ibn Umar Kebanyakan andi' ajâm, kebanyakan ajâmma nèka ngakan parkara sè najis. Maka èhabes neng 3 arè mon ajâm. Dhâddhi bâdâ bâtessa bi'-dhibi', mon ajâm neng 3 arè. 3 arè nèka kombong, pakanè jhâghung tok wis. Untuk mensucikan bhâdhânna ghellâ'. Anèka mon bâdâ bâuna berubah, rassana berubah, robâna berubah. Mon adâ' perubahan ta' makruh, pendapat Imam Syafi'i. Walaupun dâri najis. Makruh nèka mon bâdâ perubahan. Dhâghingnga bâceng, masalan. Bâuna ya ta' nyaman, kakananna ya ta' nyaman. Nèka bâdâ hokom makruh. Salama taghayyar launuhu wa rihuhu wa ta'muhu. Adapun mon tadâ' perubahan, ta' masalah. Nah, ikèng cè' sarana ghâllu. Dâri kotoran, dhâddhi èpakanè bi' kotoranna, èkakan polè, kotorè polè. Dhâddhi, dâri buri' ka buri' jâ nyaman, ya. Èdingen rè lho, jhâ' ngakan taè. Pas èkakan. Jhâ' ma' kolu ngakan jiyâ. Tao kolu sampèyan? Jhâ' ma' nyaman, ma' ta' enga' dâ' pakanna. Untuk ajâm, Sayyidina Abdullah bin Umar anèka menghabes salasatan. Adapun Imam Malik ta' ghellem adhâ'âr kecuali habes. Walam yara Malik bi akliha ba'san min ghairi habsin. Beliau tidak pernah memakan hewan yang sudah memakan kotoran kecuali dihabes terlebih dahulu. Dhâddhi, èyentas, jhuko' ghellâ' sè èyentas, marè èyentas èsabâ' neng bâlumbâng sè bersih, aèngnga sè soccè, pakanèn bi' obât, pakanèn sè pajhât biyasa èpakanè, pakanèn napa biyasana jhuko' nèka. Selama apa? Selama 40 arè, pendapat sè palèng kuat nèka 40 arè. Dhâddhi sopajâ maro'om bâuna, maseggher bâuna, sopajâ ta' berubah. Nah. Èdhâbuwâghi, "Wa yukrahu jalalatun walau min ghairi na'amin kazujajin in wujida fiha rihun najasah." Dimakruhkan jalalah, yakni ngakan hewan sè ngakan kotoran. Walau min ghairi na'amin, walaupun bânnè dâri jenis, napa nyamana, hewan-hewan sè enga' embi', enga' sapè, hatta dujaj. Napa nyamana nèka ajâm. Mon pajhât, in wujida fiha rihun najasah. Mon pajhât terdapat neng hewan ghellâ' bâu najis. Apa ajâm tok, bi' lor-tellorra, wa yukrahu aklu lahmil jalalah wa bidhuha. Ngakan dhâghingnga, iyâ makro. Ngontal tellorra, iyâ makro. Bi' lor-tellor sakalè nèka ta' ollè. Bânnè ajâm tok. Ajâm ngakan kotoran tok, somo. Sampè' rajâ ngakan kotoran tok. Tellor pon ta' ollè, walaupun tellor ghellâ' napa? Bânnè termasuk bagian dâri dhâghing. Susuna iyâ ta' ollè kèya, susu sè dâri sapè, sapè sè mengeluarkan susu, karena sapèna ghellâ' ngakan kotoran, haram kèya ka ènom. Bahkan ghellâ' Imam Ibn Hazm nompa' pon mon entar haji, hajina ta' sah. Ya. Nah. Tellor ta' ollè. Nah. Wa kadza syurbu labaniha. Padâ bhâreng tellor èngghi panèka susuna daripada sapè sè pakanna dâri najis. Sampè' bilâ? Hatta tu'lafa arba'ina lailatan. Sampè' èpakanè arba'ina lailatan, 40 malem, atau 40 arè. Nèka neng Fathul Mu'in. Keterangan neng Fathul Mu'in, dhâddhi mon sampèyan andi' jhuko' sèyongan rajâ èman sè èbuwângnga, sabâ' kaadâ' selama 40 arè. Pakanè pateppa', andi' ajâm, andi' sapè, andi' embi'. Pakanè selama arba'ina lailatan, selama 40 arè, baru dhâggi' dhâddhi soccè nèka bân kennèng èdhâ'âr, baik tellorra kennèng, susuna kennèng èènom, tellorra kennèng èontal, dhâghingnga kennèng èdhâ'âr. Nah, selama 40 arè. Fa in lam yadhhar ma dzukir, mon saompamana ta' nampa' perubahan, perubahan dhâri hewan nèka ta' nampa', bauna, ta'muhu, au launuhu, au rihuhu, pendapat Imam Juwaini, wa'tamadahu jam'un mutaakhirun, sebagian para ulama mutaakhirun, mon pajhât anèka rassana berubah, bauna berubah, taghayyar ta'muhu, otabâ bârnana, anèka sè menimbulkan hukum karahah. Dhâddhi, mahallul karahah nèka in dhahara fi lahmiha rihun najasah. Menjadi hukum makruh ketika dhâghing nèka tercium bau busuk, tercium bau ta' nyaman, rihun najasah, bau najis. Wa mitsluhu ma idza taghayyara ta'muhu. Begitu juga sama dengan bau rasa, rasana berubah, makruh. Au launuhu, otabâ bârnana berubah. Terros saompama adâ' perubahan, Ustaz. Fa in lam yadhhar ma dzukir, fala karahata. Ketika tadâ' perubahan dhâri dhâghing ghellâ', bauna pancet, ya seddhep, nga' bauna biyasa, rassana ghi' pon biyasa, fala karahata, maka ta' makruh hokomma. Wa in kanat la ta'kul illan najasah, walaupun hewan ghellâ' ta' ngakan kecuali ngakan bhârâng sè najis. Paham koca'an kaulâ, ngghi? Karena kan bânnya' orèng ngobu WC bâri' jhuko'. Wagu èbuwâng jhuko'en karena kotorra ta' patè bâdâ èkakan jhuko'en. Jhuko'en èbelli kakan polè, ngobu polè ghi' kènè'. Ta' ponapa, sokor ta' berubah. Dhâddhi larangan neng ka'dinto bâdâ dua hukum, bâdâ hukum haram, bâdâ hukum makruh. Ya. Bâdâ hukum haram, bâdâ hukum makruh. Nah. Terserah sampèyan ngala' sè ka'emma. Mon sampèyan marèngè, sè jhâ' kakan. Mon sampèyan èman, langkah baiknya èhabes kadâ'. Kala', sabâ' neng kolam, pakanè sè bhendher. Ya, èsabâ' è pacerrèn, molaè ghi' kènè' èsabâ' è pacerrèn, sampè' rajâ èsabâ' è pacerrèn. Kala' kadâ', karena pacerrèn jhughân najis. Bânnè harus pakanna, walaupun ngènomma najis, anu jiyâ, jhuko' sabâ' è pacerrèn. Kala' kadâ' terros habes. Yuhbas. Sabâ' neng blumbâng, pagenna, pakanè, pateppa', pahalal, nèka dhâggi' dhâddhi napa? Tapè pakan nèka pon kaulâ dhibi', wallahu a'lam, dâ' remma hokomma makanè jhuko' sè dâri obhât, jhâ' rèng sè èangghuy obhât ya ta' menjamin kasoccèanna. Jhâ' rèng proses pembuatan pakanna jhuko', pakanna ajâm nè boceng bâuna. Wallahu a'lam apa sè èangghuy ta' ngartè. Sampèyan mon lèbât neng pabrik nèka ta' kèra bettah sampèyan. Sampèyan mon lèbât neng pabriken pengelola otabâ pembuat makanan anu nèka, pakanan apa? Jhuko' otabâ pakanna obhât-obhâdhân sè èangghuy pakan nèka boceng, boceng sara. Lha, pakanna dhibi' jiyâ, wallahu a'lam. Ya, jhâ' pakanna jiyâ. Pakanna jhâghung, pakanna nasè' jiyâ la. Bherri' nasè'. Pakanè nasè'. Selama 40 arè. Mon bâdâ perubahan. Terros dâ' remma carana terro tao berubah? Nèngghi dâ' remma carana. Belli kadâ' ghuring, ghuring ma' ta', ma' bâu bâceng, ya berarti berubah. Dinah la boceng, la boceng, rèpot bân. Ampo dâteng Sarip Tambak Yosona jiyâ, ya tao. Dinah masih boceng. Boceng la boceng, kok. Dâri boceng sampè' boceng. Masih la boceng, dinah kok kakan bhâi. Dhâddhi untuk ngetes èngghi jhijhi'in, mara sanèka ghuring, dâ' remma aromana nèka. Aroma rè abu bâceng apa enjâ', mon kèra abu kento', ya berarti ngakan taè jâ la. Rèto. Ma' ta' adâ' bâuna ma' dâ' iyâ rè, cè' kakan ponan. Ghi bâdâ haram, bâdâ makruh. Kecuali èhabes kadâ'. Èhabes kadâ', kala' èobu, pakanèn sè ghenna soccèna bhâi, jhâ' obhât. Obhât nèka wallahu a'lam, kaulâ kobâtèr mon obhât kassa. Soalla bâuna boceng. Tao nèng apaan sè èghiling rè ta' tao. Dhâng-kadhâng bulu-bulu kassa, bulu-buluna hèwan kassa jhughân dhâddhi bahan-bahan untuk dikelola, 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 dikelola sampè' dhâddhi pakan. Dhâng-kadhâng bâuna kèdhing dâ' kanto kok. Biyasana mon para' sobbhu. Pajhât bâu mon para' sobbhu jâ pa-apa boceng kabbhi. Bâu para' sobbhu jâ pa-apa kabbhi jâ mon para' sobbhu lo ta' nyaman bâuna la. Èkèdhing kabbhi ngghi. Ini mah ya hujan masih bâu para' sobbhu. Nah, paham kok ca'na kaulâ, ya. Dhâddhi nèka hukum tentang napa? Tapè syariat ghi' aberri' jalan keluar. Andai kata nèka dâggi' berubah ongghu, rassana berubah, bâuna berubah, syariat tetep memberikan solusi jalan keluar, èman dâ' remma. Kala' pakanèn pateppa' sè halal, napa, jhâghung mon ajâm, sèyongan, berri' napa nyamana? Berri' nasè', mon sapè embi' berri' rebbhâ sè teppa'. Selama napa? Selama 40 arè. Tapè Imam Sayyidina Abdullah ibn Umar menghabes ad-dujajah ajâm nèng 3 arè. Berarti ta' patè abit mon ajâm. Mon sapè, mon embi' nèka 40 arè, arba'ina lailatan. Sampè' 40 malem, 40 arè. 40 arè, 40 malem. Nah. Ya, mon bisa jhâ' obuwi ghâriyâ. Ngabâi lam-kolaman bhâi. Ya. Jhâ' pakanè jiyâ'ân, cepluk èkakan, cepluk èkakan, ya. Bilân bâdâ nèng pondhuk zaman taon 2002. Pajhât è pondhuk nèka aèng malarat, Pak. Daerah Jawa Tengah pondhukka. Aèng nèka sobung, dhâddhi mon mandi ghi' nangghi nompa' bis, mon mandi. Anèka ghi' ngampong bungkona orèng mandi nèka. Sandi' bungko nèka marung, dhâddhi ghi' marung kadâ' buru ngampong mandi, kadhâng sa-sassa. Dhâddhi mandina kanca santrèna 2 arè sakalèyan, 3 arè, kadhâng saminggu sakalèyan mandina. Ghi' bâu bâceng nè biyasa amponan. Zaman 2002 ka'issa. Dhâddhi mon kana' santrè mandi bân arè, la jelas tambeng jâ. Jhârâng ngajhi. Jhâreng marungnga tok la satengnga jam, mandina satengnga jam, nompa' bis ya. Dhâddhi tadâ' bisa ghâbây mandi bân arè. Nah, bâdâ kennengngan untuk qadil hajah, membuang air besar nèka. Buang air besar, BAB nèka. WC ta' memadai, aèng pirang-korang dhâddhi WC. Dhâddhi èghâbâyyaghi cangkruk. Enga' cangkruk sanèka kennengnganna rèng apadhâng, èkombong, èkombong, èkombong. Dhâddhi na'-kana' mon ngepè' koran, ngepè' koran ngèbâ kopi, ataè jâ berarti la. Soalla bi' maca koran dhâggi' anona. Èbâbâ yâ bi' jhuko'. Ceplok, jhuko'na jâ. Can kaulâ rèya èpèghâ' bi' na'-kana' rè, kakana' ataè polè, kakan polè dari tai ke tai rè nyaman. Bilân zaman 2002 nèka. Ghi' ta' bânnya' nèka, ghi' mon sè marèngèsan ghi' ta' ghellem. Dhâddhi ngèbâ aèng dhibi'. Duh, malarat sara. Aèng. Malarat sara. Dhâddhi ngèbâ aèng, ghi' mon was-was mestè bârâs è ghâriyâ la. Jhâ' was-was, ya adâ' aèng was-was. Bârâs, pastè bârâs, ya, pokon mon was-was è ghâriyâ. Rèng nyama tamanco' nèka, la tadâ' aèng. Nyama tamanco' nè berri' bhâta, kala biyasa berri' bhâta bi' kanca santrè. Berri' bhâta. Kennèng tagghu'. Kemma la. Oh, ta' temmo pancèng ngallè la. Lagi tèmbhâk polè sampè' tadâ' berri' ya. Sampè' tadâ' berri' ya, tamanco'an kotoran ajâm nèka, masyaallah. Tapè ghi' luar biasa, mon mangkèn bâdâ PDAM saè, ponan. Zaman 2002 ka'issa kaulâ sataon bâdâ ta' pernah kaulâ malarat aèng masyakot. Ghi' biyasa nompa' bis ngèbâ tèmbhâ jâ biyasa. Rèng mandi jâ. Ngamponga mandi. Tatangghâ sekitar nèka, tatangghâ dhisa nèka, saè aèng. Karo nèng pondhuk tok jâ adâ' aèngnga. Dhâddhi molaè entar dâ' kombong, Ngèbâ koran, bânnè entara dâmma jiyâ, nyettor jiyâ la. Makalowar bessè konèng jiyâ berarti. Ya, terus adab-adab orèng apadhâng nèka bânnya'. Mon bisa pakai kupluk, teppa' apadhâng. Pokok penutup cèthak, terus pakai sendal. Sunnah hokomma. Pakai penutup badan mon bisa. Jhâ' ajhellingan, makruh. Jhellingaghi ka budi. Apa dhi, Bu? Ta' èjhellingaghi, ta' lega, can. Acopa' lurus dâ' kotoran iku jhughân makruh, jhughân bisa makonèng ka ghighi. Paham, ghi? Nah, nèka termasuk adab-adab orèng mbuwâng kotoran. Èjhellingaghi, wah, rajâ kana', wah. Macet ta' lega mon ta' ècongo'. Jhâ' biyasa sanèka. Adab-adab. Dhâddhi usaha'aghi sakejjhâ', usaha'aghi sakejjhâ', jhâ' bit-abit. Saanona. Sè napa, sè kala' sè hajhât malolo, mon ta' hajhât-hajhât jhâ' lebbu, karna tempat orèng abhângkang nèka neng jeddhing. Tempatta sètan nèka neng jeddhing. Biyasana orèng labu jeddhing nèka malarat sè bârâs biyasana. Nah, dhâddhi nèka hokom napa? Hayawan sè adhâ'âr bhârâng sè najis. Nah, wallahu a'lam bissawab. Salat ghaib mari sanèka. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله